Kei te tino kōrerotia ētahi o ngā kupu o te reo Māori e tauiwi. Koirā te whakatau a Tākuta Jeanette King nō te kāhui Roro Reo. Hei tā tāna rangahau hou, kua tino toka te noho a ngā kupu Māori pērā i te kai, te mana me te tangi, ki roto i te reo o te marea whānui o Aotearoa. E whai ake nei ko Te Karere. Ehara i te rongo hou ki ngā taringa o te marea i ēnei rā. Ko āhua waia anō pea te ata, āhua rata anō pea te iwi Pākehā ki ētahi o ēnei kupu. E ai ki ngā rangahau a tēnei pūkenga whare wānanga, kua kaha te kōrerotia o te reo, ā, kua whānui kē atu te mātau o te tangata ki a ia. Koirā tētahi atu o ngā pātai a John McAllister i tana mahi rangahau, ā, ko tana pātai, e hia pea ngā kupu Māori e mōhiotia e te i te tangata Pākehā. I ai ki a ia āhua 80 pea. Kei te whakaae Te Taura Whiri i te Reo Māori, kua piki ake ngā mōhiotanga o te iwi ki te reo. Hei te mea he āhuatanga i puta noa mai, i hua noa mai, engari he āhuatanga i āta penapenahia. Hei tā Wayne, ahakoa ngā kaupapa maha kua tutuki i roto i ngā tau, he roa tonu te huarahi kei mua i te aroaro hei takahi mā te iwi whānui e tutuki pai ai ngā wawata katoa. Mā te whakanui atu, mā te whakaraihi atu o te reo ki te niupepa, ki te reo irirangi rānei, te whakaata rānei, kāore mā tērā anake e e mau ai te reo hei reo kōrero. Engari, tērā anō ngā whakatūpato ki te iwi Māori. Me tūpato tātou, ahakoa he pai hoki tēnei, kua rata te iwi Pākehā pea ki ēnei kupu, he reo anō te reo Māori. Wētahi kei te, kei te rongo ake, kei te kite atu, ā, e, e kaha whakamahia ana, e kaha kōrerotia ana i te reo. Engari ko ētahi kōrero. Tāria ake kia maroke te rautapu. Heta Gardner, Te Karere.